Lai thangnai 2nd tei 3rd April salmario khlaijak IPFT ni State Conference no khaphurjakya wngwi haino hai phainai 12 May salmario Interim State Conference khlainani saklaimung rwkha IPFT ni NC Group. Kwraksalo Montri NC ni tongthai nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha IPFT ni kwcham haste achukphang Montri NC Debbarma. Greater Tipraland ni samung kasamani yagulo twrwk twrwk hachugo kochorwi phaimani nukjakha IPFT ni phan tei khaphurmung. Haphungo achukmani yagulo Tipraland ni sanmungno tisaliya hwnwi hasteni lukurokni koksilsamung. Abo hai tongphoro haino hai Tiprasarokni existence bagwi choba khlaiwi lai thangjak jorani gap no supungnani chaitokmungo tongo tabuk IPFT ni ojamarok. Aboni bagwi lai thangnai 2nd tei 3rd April salmario khlaijak IPFT ni State Conference. Swlaijakha IPFT ni achukphang tei tangphangni mwkhang. Montri NC no IPFT ni achukphangni norwi tubujakha Montri Mebar Kumar Jamatia ni mwkhang. Abo hai kheno tangphang achukthaini Montri Mebar Kumar Jamatia no norwi tubujakha Dhananjay Tripura ni mwkhang. Phiyaba lai thangnai 2nd tei 3rd April salmario khlaijak IPFT ni State Conference no naharjak kok chaplaimung no khaphurjakya wngwi haino hai phainai 12 May salmario Interim State Conference khlainani saklaimung rwkha IPFT ni NC Group. Kwraksalo Montri NC ni tongthai nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha IPFT ni kwcham haste achukphang Montri NC Debbarma. Lai thanai 2 tarik bai 3 tarik April 2022 Agartala Supari Bagano Dasharath Deb Memorial Auditorium o ponchom Rajya Sammelon wngkha thikno. Phiyaba ei ponchom Rajya Sammelon purnango bhabe wngsuk manliya ebong siddhanto bo nai manliya. Aboni bagwino phainai 12 tarik May, Brihaspatibar, salsani bagwi teisa chini IPFT ni ontorbortikalin Rajya Sammelon salsani bagwi aro Agartala ni Dasharath Deb Memorial Hall no auditorium no wngnai. Aboni bagwi joto MCC, joto division committee ni president secretary, tei joto kormokorta rokno ebong IWFT, Youth IPFT, ATISA, Tripura Phankrak Bodol, tei onyanyo sohojogi songothonno o sommilono khamkhano manjak phainani bagwi ebong sommilon sofol khainani bagwi ahban narwgo. Nei prostuti committee khaijakha, o prostuti committee o ang NC Debbarma tei mangwnang bidhayok, bishes khlaiwi Prem Kumar Reang, tarpore hwnkhe Prashanto Debbarma, Sindhu Chandra Jamatia, tarpore chini Youth IPFT ni bishes khlaiwi chini AGS Shukla Charan Noatia, tei onyanyo prostuti committee bo o sommilon bagwi chwng prostuti committee ni pokho theke bo ahban khaio. 10 tarik May kaisa guruttopurno kuno bisoi no tei kok salainai. Oro chwng thanai 2-3 tarik April chini IPFT ni Rajya Sammelono je 2-3 tarik Rajya Sammelon khaijakha, abo hoito chwng onekeno saimano, abo thik thik moteno, sompurno rupeno committee gothon khaijakha na. Jehetu party ni gothon tontro onusare chwng proti 3 bosor ontor ontor Rajya Sammelon khlainai, kaisa committee, purnango committee khlaijago. Abo chini gothon tontroni niyom, kintu nukha je o dino president ebong tai khoroknwi GS khaijakha, phiya aboni bisingo khoroksa joint general secretary tong tongo. Asole party jodi mojbut wng tongkha hwnkhe, kaham wng tongkha hwnkhe, aro chini joint general secretary khainani nangjakya. Ani gothon, chini gothon tontro mote. Hwnkhe aro nukjakha chwng sompurno bhabe chini IPFT ni Rajya Committee sompurno wngliya. Aboni bagwino nugwi tongkha je chwng onekeno emon dhoroner kichu saino mano je aboni pore first je nini president ebong general secretary nirbachit wngmani pore, je prothom je CEC meeting hinwi ringjakha, oro bo poripurno kono committee ni mung ghosona khaijakya, prokash khaijakya, ebong bini je minors tongmani dui duita meeting ni, jemon thanai 3 tarikh o je CEC meeting mani, aroni bo bini kuno minors kwrwi. Hwnkhe oro nukjakha, chwng abo bini je committee no poripurno bhabe nukjakya, tar karon abo osopholota ni dik no ang chinta khaio. Hwnkhe aboni bagwi no phainai 12 tarikh o sara Tripura rajyo ni chini je 32 ta, bishesh khlai functioning active je division committee tongmani IPFT ni. Jodio bini 34 ta division committee tong tongo. Haiphano orono gotai sa open ma khaio. Chini IPFT ni division committee ebong nini IWFT, Youth IPFT, ATISA, Phankrak Bodol, tai Motor Workers Union, bongno jotono no ani bektigoto bhabe ebong partygoto bhabe koinai o 12 tarikh o, 12 tarikh o, 12 tarikh se. 12 tarikh 11 ta somoio. A salni kokthum pandao Montri NC no karwi bo manjakha IPFT ni MLA Prem Kumar Reang, MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Kumar Jamatia, Youth IPFT ni haste tangphang Shukla Charan Noatia, IPFT ni Vice President Brojolal Debbarma, IPFT ni haste ojama Krishna Kanto Jamatia akosong. Borom gwnang chini minister Sir NC Debbarma ni leadership o tei khoroktham MLA chini. Rajakhor Agulin simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.